Nyob zoo hnub tshiab no, hnub tshiab no es kuv tuaj mus rau puag pem tsev ntawd ces kuv coj nej mus saib kuv tus vauv thiab tus tub lawv xeem tsev na yom, lawv pleev tsev na. Lawv pleev tsev puag pem tsev ntawd no es nej los koom kuv, nrog kuv mus saib ob tug pleev tsev, mus saib lawv ua tsev. Mus ntawm lub rooj loog no rau tod na yom. Nej nrog kuv mus ua ke os. Nrog kuv mus ua ke mus saib vauv ob tug pleev tsev os. Lawv xais tau ib lub rau puag tom no tsis tau tiav na yom. Lub tom no lawv tab tom pib xais ho. Vauv thiab tus tub ob tug pleev hauv no na, pleev lub no na. Kuv yuav coj nej mus saib. Lawv ua ceev ceev, me nyuam yuav maj kawm ntawv na yom. Lawv ua ceev ceev kom cov tsev ntawv no tiav ces me nyuam yuav maj kawm ntawv tsam tsis tau tsev kawm ntawv na. Es kuv yuav coj nej mus qhov no rau nrad. Nej los koom los nrog kuv mus ua ke na. Lawv tab tom xais ib lub tshiab rau nram no. Xais ib lub tshiab rau nram no tsis tau tiav. Xais ntau heev. Kuv coj nej mus saib. Ntau ntau chav thiab ntau ntau lub, lub no mas ua tau tiav lawm, lub no ua tau tiav lawm. Muab kho xwb. Coj nej mus puag hauv tsev no mus saib seb lawv pes tsawg leej ua hauv no na. Ob tug tab tom pleev hauv tsev no, los los cov kua no na yom. Seb tus vauv thiab tus tub tuaj pleev tsev li no. Lawv yog cov thawj pleev mas txawj txawj pleev, pleev tau zoo nkauj kawg na. Pleev muaj xim dawb xim daj li no zoo nkauj heev li. Kuv tus vauv thiab tus tub nkawd ob yawm yij dab laug tuaj pleev na yom. Tuaj muab cov hmoov xim daj xim dawb coj los pleev li no rau puag saum tej no. Pleev tsuag tsuag ces tshuav ib lub hlis xwb, ntshe twb tsis tau ib hlis lawm ces me nyuam yuav maj kawm ntawv lawm na. Los saib na, los saib tus tub thiab tus vauv pleev tsev li no na. Pleev tau zoo nkauj heev os. Pleev tau zoo nkauj heev, lub tsev no deb heev. Lub tsev no deb deb ntau ntau fooj li yom. Plaub tsib rau fooj no rau puag tom ub lossis plaub tsib rau chav li no rau puag tom ub. Zoo nkauj heev na. Lawv yog cov uas txawj txawj pleev txawj txawj ua cov tsev no, zoo nkauj heev li. Pleev tau zoo nkauj heev, ob lub qhov rais loj loj no, ntshai lawv yuav dhos iav los yog lawv yuav dhos hlau dab tsi rau na yom. Pleev tau zoo nkauj heev. Coj nej mus xauj puag tom ub, mus xauj theem saum ub na. Muaj ib fooj nyob rau puag tom no thiab. Kuv yuav coj nej mus qhov no rau puag saum ub, nce cov theem ntaiv no mus rau puag saum ub na. Tej no lawv kho kho pleev pleev ces nws qias qias na yom. Tej no tseem tab tom kho kho ces nws qias qias na. Tus ntxhais thiab kuv tus me tub nyob ntawm no. Kuv tus me ntxhais nkawd ob niam tub nyob no. Tig tuaj tom no. Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj saib kuv tus txiv xeem tsev. Tus ntxhais thiab tus me tub. Tej no lawv pleev tag kuj tau zoo nkauj kawg. Qhov no yog tshooj ob na. Nyob tshooj ob lawm na. Saib tej no kuj pleev tau zoo nkauj kawg. Pleev tau zoo nkauj kawg li no. Pleev tau du lug lawm tab sis tsis tau ua tau huv na yom. Mus qhov no rau tom no, mus saib hoob tom no na. Ib hoob nyob ntawm no thiab na. Ib hoob nyob no kuj pleev tau zoo nkauj kawg. Pleev tau zoo nkauj kawg dawb paug li no na yom. Pleev tau zoo nkauj kawg. Ho lub tim no ces nws kuj muaj ib hoob nyob tom no thiab. Ib hoob nyob sab tom no thiab. Kuj pleev tau zoo nkauj kawg li no. Ua ob hoob rau tom no thiab na yom. Nkag mus rau hauv tsev mus saib puag sab tim no mus rau tim peb lub zos na. Peb lub zos ces nyob rau puag tim no na yom. Peb lub tsev nyob kiag rau puag tim, peb lub tsev sib txuas dawb dawb no rau saum roob rau sab tod ces yog peb lub tsev na. Kuv muab rub rau nej saib. Peb lub tsev nyob kiag ntawm tsob xyoob no, ntawm tog tsev no rau tod na. Nyob kiag ntawm tsob xyoob no na yom. Peb nyob deb heev os, peb tuaj rau sab puag tim no xwb os. Lawv kuj muaj ntau hoob tsev nyob hauv no thiab. Qhov no, lub no ces yog lub qub, lub qub qhov no nyob hauv av, lub no nyob hauv av lawm. Ho tshuav lub tim no lawv ua peb tshooj li no lawv ua tsis tau tag lawm yom. Tsis tau tiav, yuav siv zog ua yam ceev seb txog sij hawm kawm ntawv puas ua tau tiav na. Lub no ces lawv tab tom sib zog ua, seb txog sij hawm kawm ntawv puas ua tau tiav no na, lawv sib zog heev os. Cov neeg muaj ntsis tsawg tsawv thiab, xya yim kaum leej xwb sub ntshe yuav ua tsis paub tiav li na. Tej zaum lawv ua tag lub no ces tej zaum yuav muaj mus nto qeb kawm txog lab cuaj na yom. Tim no lawv ua peb tshooj na, ua tsev peb tshooj lawm na. Lub tim no mas loj kawg na. 12 hoob los yog 13 hoob na yom. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 13 hoob na. 12 los 13 hoob na, lub tim no ntau li no na yom. Thaij li no nej saib xwb na. Kuv zoo siab thiab muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Nej los koom koom kuv mus saib tus vauv thiab tus tub pleev tsev, saib lawv ua tsev no thaum pib txog thaum xaus thiab. Kuv zoo siab thiab muaj lus ua nej tsaug ntau. Tej zaum muaj sij hawm ces peb mam rov qab sib ntsib dua ntxiv na. Muaj dab tsi ces kuv mam thaij rau nej nrog kuv saib ua ke na yom.